dove, dance me to the end of love. Hei hei, tere hea vaataja, Toots olen. Olen viimased paar nädalat tegelenud just sellega, mida hetkel ekraanil näete. Ei, tegu ei ole täiskasvanute filmide vaatamisega, tegu on arvutimänguga, mille pealkiri on Saboteur ja mäng siis anti välja juba päris tükki aega tagasi 2009. aasta detsembris ja mängu taga on firmad, ettevõtted, Pandemic Studios ja Electronic Arts ning mäng kujutab endast open world action adventure game'i ehk siis seiklusmängu, action mängu ja sarnaneb see mäng tuntud mängudest tõenäoliselt kõige rohkem siis GTA-dele ja Saints Row'dele. Käesoleva lühikese video klipi video lõigu jooksul tahan teile rääkida, mida mina selles mängus nägin, mis minule selles mängus meeldis, mis oleks võinud parem olla ja hetk on vist ka paslik selle jaoks, et tänada kõiki livestreami vaatajaid, kes aitasid selle mängu huvitavamaks teha ja rääkisid mängule mängimise ajal kaasa. Aitäh teile kõigile! Traditsiooniliselt võtsin mängu mängimiseks hard raskustaseme, sest alla selle mängimine ei ole piisav väljakutse. Traditsiooniliselt olen selle mängu tänaseks läbi teinud ning traditsiooniliselt tahan anda mängule ka omapoolse hinde hinnangu. Aga enne hindamise juurde asumist räägiksin paari sõnaga ka mängu storyst ehk siis loost. Põhiline mängutegevus toimub 1940. aastatel Pariisis, mis on sakslaste poolt okupeeritud ning kus valitseb Saksa ülemvõim, väljas on Saksa patrullid, kontrollpunktid ja kõik muu selline sõjaolukorraga kaasnud. Mängus kehastad sa iirlasest, mitte just kõige pehmema või leebema suuvärgiga mehaanikut, hilisemat rallisõitjat, kes on sõjatõttu sattunud Pariisi ning liitunud vastupanu liikumisega. Mäng räägib ka lahti, miks Saboteur, kelle tegelik nimi on John Devlin, vastupanu liikumisega liitub ning üldse Pariisi kolib. Nimelt otsustab John enne põhistoori algust ehk siis enne Pariisi kolimist osaleda võidusõidul, kus ta liidripositsioonil olles pettuse läbi siis avarii teeb, kuidas see kõik juhtub, näete isegi käesoleva video jooksul. Ja loomulikult on mees pühaviha täis, karistuseks otsustab ta koos sõbraga ära varastada võitnud või siis fiktiivselt võitnud sakslase võidusõidu auto. Paraku ei lähe kõik päris nii nagu plaanitud ja selle tulemusena saab ta sõber surma ning ta ise on sunnitud põgenema oma kodukülast, kodufarmist ja põgenemise kohaks saabki siis Pariis. Pariisis värvatakse ta üsna peatselt vastupanu liikumisse ja kogu mängu jooksul ongi siis tema ülesanne täita erinevaid queste, ülesandeid, missioone ning teha võimalikult palju seeläbi kahju sakslastele. Kuidas kõik lõpeb ja kuidas tal kättemaksmisega läheb, siin kohal pikemalt lahti rääkima ei hakka. Kellele huvi pakub, kellele sellised mängud meeldivad, mängige, saate ise teada, liiga palju ette rääkida ka ei taha.
Aga piisab ka sellisest üldisest infost. Nüüd räägin teile sellest, mida selle mängu juures nägin, millised asjad oleks võinud paremad olla, mis mulle meeldisid ja lõpupoole annan mängule ka siis hinde. Kuna mängus oli päris palju tulistamist, peaks sellest kindlasti ka rääkima. Tulistamise kohta ütleksin, et ei pluss ega miinus, et oli kah. Tegelikult oli tulistamine küllaltki nauditav, rahuldust pakkuv, aga samas midagi jäi nagu puudu. Sama hinde võiks anda või sama hinnangu võiks tegelikult anda ka autode sõitmise ja autode ärandamise kohta. Et kõik nagu oli olemas, samas, noh, ja ei olnud päris nii hea, kui oleks oodanud, ehk siis jälle selline rulloka hinnang siia normaalne. Mis mängu juures oli kindlasti hea ja mida siis plusspoole peal ära pean mainima, oli muusika. Muusika pärines täpselt sellest ajastust, millest ka mäng rääkis, millest mängu süsee pärit oli ja sobis see muusika väga-väga hästi ja muusikat sai kuulda nii kuskil ruumides viibides, eriti kui siis oma, no, ütleme, peatuspaigas gentlemanide klubis, kui siis autoga sõites. Lahe oli ka see, et kõiki mängus olevaid autosid sai endale koguda, viies need garaasi ja kui tekis soov, siis sai need garaasist iga hetk enda kasutuseks võtta. Ja sama lugu oli ka relvadega, et relvade valik oli päris suur ja sai siis mustaturu kaupmeeste käest uusi relvi, ja nendele siis laskemoona alati juurde osta ja kaasa sai võtta korraga kaks relva, nii et ma usun, et iga mängija leiab omale sobiva relvakombinatsiooni. Mina kasutasin tavaliselt siis ühte snaiperit, millega oli hea kaugelt vastaseid maha nokkida ja teise relvana siis midagi sellist, millega saab kiiresti tulistada, ehk siis mingit automaatrelva. Samas negatiivse külje pealt peaks ära mainima sama punkti, mis puudutab nüüd relvi ja autosid. Kahjuks ei olnud võimalik relvi omavahel võrrelda ja siis autosid omavahel võrrelda. Ehk siis kui sa tahtsid teada, kumb auto näiteks on kiirem või milline auto peab tulistamisele rohkem vastu, seda kuskilt näha ei olnud, sama lugu relvadega, et milline relv laseb siis tihedamini välja, kui tugevalt laseb. Alguses oli küllaltki segane, et millised relvad ma siis nüüd valima peaksin, lõpuks tekisid ikkagi omad lemmikud, nii et noh, oleks võinud see võrdlusmoment nii autode kui relvade puhul ka olemas olla. Positiivse ja hea sõnaga peaks kindlasti mainima ka mängu storyline, ehk siis kogu sellist süseed, mis läbi mängu kuni viimase ülesandeni jooksis täiesti mõnus kogemus, elamus ja täiesti lahe oli alluda siis vastupanu liikumise juhile ja tema ülesannetele ning lisaks sellisele tavalisele linnapeali jooksmisele, lammutamisele ka viia läbi selliseid sihipäraseid diversiooniakte. Meeldis ka see, et maailm oli väga suur ja ausalt öeldes kuni mängu lõpuni oli küllaltki keeruline orienteeruda, kus mingisugune asi asub. Leian, et selles maailmas oleks tegevus tegelikult veel tundideks, aga noh, kui juba storyline on läbi, siis niisama ringi joosta lammutada, kellele meeldib, kellele ei meeldi, maitse küsimus. Mis puudutab graafika poolt, siis see on loomulikult tänaseks päevaks ajale juba jalgu jäänud. Samas ei olnud see absoluutselt häirivaks faktoriks ja noh, ütleme, et seda tüüpi mängud pigem ei olegi sellise perfektse graafika peale vajalikud üles ehitada. Et noh, oleks võinud ju parem olla, aga aasta oli 2009, praegu 2012, nii et ei midagi hullu. Kindlasti ei tohi ka mainimata jätta seda, et mängu
siuke keskkond või mängu väljanägemine oli hästi stiilne. Et alad, mis olid siis natside poolt valitsetud, olid lahendatud must-valge punase värvikombinatsiooniga, loomulikult sinna vahele siis kõik hallid toonid, ja kui need alad olid natside ülemvõimu alt läbi terrori või sabotööri tegevuse vabastatud, siis selle tulemusena muutusid alad tagasi siis värvilisteks, ehk siis esindatud olid kõik värvispektrumi värvid. Mäng on pikk. Ma arvan, et minul kulus selle mängu läbimiseks kindlasti üle 20 tunni. Täpselt isegi lugeda ei oska, ma arvan, et isegi äkki kuskil sinna 30 tunni alla. Eks oma osa mängis kindlasti ka hard raskustase ja see, et ma proovisin läbi teha nii palju kõrvalmissioone kui vähegi üles leidsin, ja pean ütlema, et mänge läinud igavaks, et põhitegevus oli küll üks ja sama, lase õhku, sõida eest ära, lase keegi kuskilt maha, lõhu vastaste ehitisi, prosektoreid, torne, kõike sellist kraami, mis siis strateegilise tähtsusega oli, aga selline toimetamine igavaks see läinud, nii et ainult positiivne. Ja hinnangute juures mainiksin kindlasti veel ära, et mängu võis mängida põhimõtteliselt kahte pidi. Võis mängida niimoodi, et tegeled rohkem hiilimisega, võtad vastaseid maha vaikselt ja käid ringi näiteks siis natside ülikonnas. Kuidas natsi ülikonna kättesaamine toimus, seda ilmselt juba nägite käesoleva video lõigu jooksul. Ja teine variant oli minna siis jõuga peale ja tulistada ennast igast kohast läbi. Mina tegin tavaliselt niimoodi, et nii palju kui vähegi sain, võtsin vaikselt maha ja lõppu paratamatult pidi ennast läbi tulistama, sest noh, tundus, et päris võimalik ikkagi ainult sellise vaikse maha võtmisega. No, neid missioone lõpetada võimalik päris ei olnud, aga mine sa tea, kui kõvasti üritada. Ja kindlasti positiivne oli ka see, et näiteks kui sul oli vaja kuskile hoonesse ronida või siis kuskile mingit ülesannet teha, siis ülesande lahendamiseks oli alati mitu moodust. Ei pidanud kasutama ainult ühte sissepääsu, ühte moodust võis teha täiesti erinevaid lahendusi, mis iganes nagu pähe tuli. Ja viimase situatsiooni ilmestamiseks näitaksin teile klippi ühest võidusõidust, kus siis võidusõidu korraldaja eelnevalt ütles ka kommentaariks, et tegu on dirty racing'iga, dirty racer'itele, ehk siis mitte just kõige puhtama sõiduga, ja proovisin siis olla aus poiss ja lahendada kõik sõidud nii, et lihtsalt sõidan eest ära ja sõidan võidu. Paraku tundus, et vastaste autod olid kiiremad, ja kuidas ma selle olukorra siis lahendasin, oli tegelikult päris lihtne. Võtsin enne sõituminekut vastaste autode juhti, ühesõnaga rebisin vastaste autodest juhid välja ja sõitsin siis vähemate vastastega ja kui on tõrdi, siis on tõrdi. Aga et kogu lugu väga pikale ei läheks, siis annan siin kohal mängule hinnangu ka, või hinde tegelikult siis hoopis. Ja mängule annan hindeks väga tugeva 8/10. Kui siin sai nimetatud ka, et noh, ei olnud midagi erilist, ei see tulistamine, ei see sõitmine, siis kogu see komplekt, kogu see sisu, kõik see story, kõik see keskkond andis ikkagi väga mõnusa mänguelamuse, ja kellele seda tüüpi mängud meeldivad, siis soovitan kindlasti, võtke mäng ette, tehke läbi. Ja ongi kogu lugu, mis teile öelda tahtsin. Tänan sind, hea vaataja, vaatamast, kuulamast. Loodan, et räägitu pakkus sulle huvi või siis oli meelelahutuslik. Varsti jälle, kõike head!